Hello guys, sob manu ke welcome kuri ase. Aji laga khobor janai di ase. Tuensang police khan pra October 20 te illegal firearms aro IMFL recover kurishe aro ekjon manu ke arrest kurishe koi ase. Press release te PRO aro additional SP Tuensang pra inform kurishe ki crime branch QRT khan pra PKL te ekta ghor te bisara time te ekta 22 pistol magazine aro seven live round paishe koishe. Aro MC rum 10ta bottle aro 16 beer thakishe koina janai dishe. Accused manu laga naam tu Tia Limba Chang thakishe aro tai tu NSCN IM laga Raja Biao thakishe koina janai dishe. Etia Tuensang police khan pra tai ke arrest kurishe aro Indian Penal Code laga relevant section laga hisab te case tu register kuri kena ase koina janai dishe. Chang Students Conference khan pra tu hoile Minister of Higher Education and Tourism Temjen Imna Along pra Socheng College laga mamla opor te written assurance dia karne conference khan pra agitation kuri thakia tu joa kali October 21 laga din te call off kuri dishe koina janai dishe. Chang Students Conference khan pra Socheng College laga mamla opor te department khan logote demand kuri thakia tu Minister pra October 20 laga din te etu ke fulfill kuri dibo karne written assurance dishe koi ase. Written assurance te Socheng College te principal deploy kuri dibole laga janai dishe. College pass shortage hoi ja laga opor te etu sal November moina pra sai dibole laga janai dishe. Science laboratory upgrade kuribole demand kuri thakia bi etu sal laga financial year te sai dibole laga janai dise. Science stream te aha sal laga academic year te major subject introduce kuribole laga janai dishe. Political science, English department aro science stream laga department te teaching faculty shortage hoi ja laga opor te posting kuri dibole laga janai dishe. Naga People Front khan pra General Convention aro 61st Foundation Day to joa kali October 21 laga din te Capital Culture Hall Kohima te luishe. NPF President Dr. Shürhozelie Liezietsu to 20 years NPF laga president kura piche te etia active politics pa retire hoishe koina janai dishe aro NPF laga nutun president to appoint kurishe koi ase. Tai laga naam to Apong Pongener koi kena janibole pari ase. Mizoram State Assembly election to November 7 te lobole ase aro vote counting to December 3 te lobole ase. Out of 40 constituency te 23 BJP candidate khan nomination file kurishe koina janai dishe. BJP candidate khan ke support kuri kena campaign kuribo karne Indian Prime Minister Narendra Modi to October 30 te ahibole nisna ase koi kena janai dishe. Kamjong District, Manipur te Assam Rifle khan pra Indo-Myanmar border te search operation kura time te rupees 92.37 crore laga tamul gudi seize kurishe koi kena janai dishe. Assam Rifle khan pra operation kura time te gari ekta ke rokhaishe aro tai khan pra checking kura time te tamul gudi to seize kuribole parishe koina janai dishe. Illegal items khan transport kuri thakia manu ke arrest kurishe aro tai logote gari ekta bi seize kurishe koina janai dishe. Seize kura laga saman aro arrest kura manu khan to forest beat officer khan logote hand over kuri dishe koina janai dishe. Imphal West District te Saturday laga din te Revolutionary Party of Kangleipak Progressive laga cadres ekjon to supermarket Lamphai area te kunba business manu khan logote poisa collect kuri kena extortion kuri kena thakia karne Manipur Police laga commandos khan para arrest kurishe koina janai dishe. Arrest kura manu laga naam to Shyam Hoilong Singh alias Johnny koina janibole parishe aro tai laga hath te 9 mm pistol, ekta magazine, duita mobile phone aro 5000 thakishe koishe aro Honda scooty ekta bi recover kurishe koina janai dishe. Arrest kura manu to Lamphai Police Station te legal action lobo karne hand over kuri dishe koina janai dishe. Mirzapur, Uttar Pradesh te joa kali Saturday laga din te bus ekta to overturn hoi jai kena duijon manu to mot hoi jaishe koishe aro 15 jon manu ke jokhom paishe koina janai dishe. Muri ja manu laga naam to Poila 29 sal aro Ganoit 45 sal thakishe koina janai dishe. Official laga report hisab te janai dishe ki jokhom pa manu khan to pura hospitalize hoishe koina janai dishe. Union Minister of State for Commerce and Industry Anupriya Patel bi jokhom pa manu khan logote hospital te log kuribole jaishe koi kena janai dishe. Israel Defense Force khan para Saturday din te janai dishe ki tai khan para Gaza te air strike kura time te military wings of Hamas laga duita senior leaders khan ke morai dishe koi kena claim kurishe. Aji laga khobor toh eman take thakise, jodi kunba manu notun sai thakile morom para subscribe, like aro share kuri dibi koina request kuri di ase.